Ɛ tëë ni ti nyin ŋuan ɛ gat nya biɛl luɔm mɛ bath ni mɛ cɛ kɛ jiök wun America mɛ lɛ na kɛ bi̱th ni kä America mɛ. Ɛ kɛ jiök na kɛ bi̱th ni kä America mɛ gat nya biɛl mɛ kärɛ jɔɔc jɛn thi̱n. Ɛ ka kɔ ruac kɔn jɛ lakin ja thi̱n malɛ. Cɛ gɔaa wä ci rɛ jɔɔc kɛ run waŋ gat ma. Mi bɛ ŋäraar kɛ ni tɔt cikɛ ni ti ŋuan. Taban bakä mi nan ca Jubɛ ca go̱l ɛlɔ̱ŋ, ca duɔ̱p ca kä ga̱. Kɛn jɛ kuŋ in travel ɛlɔ̱ŋ, ji̱ ram mɔ cɛ gɔaa ruac ɛmɔ kä ji̱. Cia law kɔ biŋ la yɔr ikä. Ɛ wä la yɔr ŋä kä wä cia law. But mi wi̱i̱ rɔɔd wä guic la bä la yɔr ŋä kä ta̱a̱ ruac mi nɛn jɛ wä ta̱a̱ ruac ci ji̱ ŋi̱i̱c jɛ ta̱a̱ ruac ji̱ ram mi yɔr mi ŋa̱c ji̱. Ŋi̱i̱c jɛ wä ta̱a̱ ruac. Kä ci yɔt ta̱a̱ nim. Te pany cä ker ci yɔt. Diɛl juɔth wä ruac na diɛl rɔ kulɛ nyɔ yɔt. But a wä diɛl bɛ lɛl kɛ muɔc wä ga̱r a run cu ku dɛŋ ci ŋä ga̱r a. Kɛ wä ji̱n ci guic ni mi na lɛr. So mi nar kä nuɔri ciɛ guic di guic mi lɛr kä ji̱ lap ji̱n kɛ di guic ni mi di thiec kä ŋä lap ji̱n cɛ gɔaa ruac. Mi lar kɛ kä na diaal kɛn mi thiec lap ji̱n cikɛ la kɛ. So duth la gɔaa ni jɛn. Ɛn mi bä pen wä na kuɛ ji̱ ram ŋä yirɔ. Mi ci tuɔɔk kä Jubɛ, thuɔɔk kui̱ tɛk kɛ sini rɔ ndarɔ. Kɛl, nɛnɛ go̱rɛ ɣöö bi ji̱ IO bikɛ kui̱ thi̱n ɛ gɔaa. Intelligent duŋ IO, go̱rɛ bɛ kui̱ kä mɛlɛ rɔɔdɛ mɛ. And then rɛwdɛ min dee diɛn go̱rɛ ɣöö yɛn nuɔrä, bia kui̱ bia rɔ pal piny. Man yɛn nuɔr tiakä Jubɛ, bia jalun bia la tiɛɛrɛ kä bia la guɛyɛ. Ɣöö jɛn ɛ bi ji̱ mam ni kuɔn la lɛl kɛn ɛmɛ. Go̱r kɛn ɛmɛ bi na mam. Duɔ̱p ca kɛ gak kä Jubɛ, ca diɛl a gak, ca ni di̱t kiɛn a gak wä run a bak kä mi nan. Ca na lɛ jiö tɛkɛ UN mi bi ben. Tɛ delegate ni UN mi ben kɛn delegate ni nyin African Union te kɔm ben cieŋ dan. Bikɛ luny jɔw walɛ. Ɛ jɛn gak kɛ duɔ̱p. Ɛ scenario kiɛn, scenario dɛ bot kɛ inɛ nɛ tɛkɛ sian ni lɛr kɛ. Kɛ car kä Jubɛ. Mɔ scenario diɔk, rɛwdɛ scenario diɔk yɛn. Bot kɛ nɛnɛ, ɛn car, ɛn makamɛ walɛ mɛ ko tɛkɛ makamɛ walɛ, ko walɛ mɛ tɛkɛ makamɛ. Bot kɛ wä nɛnɛ te wä ko naŋ kɛ makamɛ, naŋ kɛ gar mɛ car kɛnɛ gan ma naŋ kɛ makamɛ kɛnɛ gat kɛ gan ma ti kɔn tekɛ kɛɛl. Naŋ kɛ makamɛ jɛ nɛ gakɛ nɛ duɔth. Ca duɔ̱p dee la gakɛ kä naŋ kɛ dee ran naŋ kɛ ran makam ni duɔ̱p ku la gakɛ. Kuɔm mi guic kɛ jɛ kɛn ni secure in Jubɛ. Ca duɔ̱p dee gak. Duɔ̱p in dee la gakɛ duɔ̱p in wee kɛ. Kä dee na jiɔ cuɔr a wä kɛ duɔ̱p mɛnɛ kɛ thaa mɛnɛ. Cuɔr la biakɛ jɛ ɛn duɔ̱p mɛ kɛ thaa mɛnɛ kɛ duɔ̱p mɛ kɛ thaa mɛnɛ tɛ mɛ lɛr kɛ thi̱n. Kɛ tɛ kɛ mi ram wa jiɛ te duɔ̱p kɛ lɛl. Bɛ ji̱ raar bɛ kɛ lɛl. So nɔ dee a lar kɛ na ɛ het dee na a lar kɛ lɛl ɛ dee run kɛnɛ muɔlɛ. Dee kueŋ kä TV dee kueŋ kä lidha wä nɛ yɛn. Cuɔrɛ jɛl kɛ duɔ̱p ɛmɛn a tɛ mi lar kɛ thi̱n. Which is, it will be good. Ɔ thilɛ kɔɔdɛ walɛ. Thank you. Thank you. Ci la thilɛ kɔɔdɛ walɛ. Thank you so much. Thank you. Kuey kai kulaŋ. Okay. Almuhim, ɛ sino ti kɔn lɛl kɛ kɛn tɔ. Ti kɔn in go̱r kɛ wä nɛ ba naŋ ni ŋuɛn tɔ yɛ kɛn nɛ yɛ dɔŋ de gak a duɔp kɔ tɔ kɛ makam. Thank you so much kɔ ciɛ la luɔy ŋa, ciɛ luɔy ŋa ti wä makam ɛ walɛ. So kɛ ti kɔn lar kɛ kɛ Jubɛ. Tɛkɛ scenario mi lɛ rɔɔdɛ, mɛ ca luɔdɛ ca yɛ ŋa̱c, ɛn wun ɛ tɛm mi go̱o̱r kɔ ba lɛr. Kɔɔdɛ run, yes. Oh, thank you, kɔɔdɛ run. Scenario mɔ tɛm mi lɛr kɛ. La gakɛ ni duɔɔp ɔ kä ba dhɔr lɛ gak cɛ kɛ walɛ mɛ kɛ run bi wɔ tɛ kɛ makamɛ kɛ ba duɔɔp tɛ makamɛ duɔɔp tɛm mi lɛ rɔɔdɛ. But kɔn lap nɛ patient, ŋa̱cnɛ jɛ wun nɛ tɛm bi rɔ lɛr, lakin kuɛynɛ jɛ nɛy. Tɛm bi rɔ lɛr, but kuɛynɛ jɛ nɛy. So yɛn ji̱ IO intelligent dun, jakä jɛ kä ɣöö bumɛ. Yɛn ji̱ IO intelligent dun, ɛ lap security intelligent, jakä jɛ kä ɣöö bumɛ. Jakä jɛ kä ɣöö bumɛ intelligent ko̱n di lar kɛ di ɣɔɔ dak kɛ yom, di ɣɔɔ dak kɛ yom kamis. Kä dee na lɛ wä tey ni kɛ yom ji̱ mɛ makamɛ. Nɔ tɛkɛ mi lɛ rɔɔdɛ mɛ ci thar jɔc. Kä mi kɛ delegate ni nyin UN, kä ci thar jɔc ɛ gɔaa bä. So mi dee lar yɛ wunɛ ni yɛn intelligent, yɛn yi yo, yɛn ji̱ IO ti intelligent ni ti kɔn in ti ciara pal piny. mi cɔal sleep intelligent ti kɔn cia rɔ pal piny ti guɛy ɛn a math. Kɛ ti kɛɛl kɛ ci rɔ pal piny bä kua ci rɔ pal piny ti nɔ guiy ɛn a math go̱rɛ wä bia na la inform kɛ ŋu mɛ lɛ rɔɔdɛ cuɔrɔ bi käm ni ɣä lɔcdun. Ɛ kä ciakɛ lɛ na ko̱ mi ciakɛ lɛ na ci na kɛ bi ŋa̱c kä ci na bi ŋa̱c ɛ ŋu mɛ lɛ rɔɔdɛ. Ɛ jɛ nɔnɔ. Gua lɔŋ kä Unity State mal mi di lɔŋ kä peace kä Unity State. Jɛ dee lar yɛ ɛ jɛ nɔnɔ. Ɛ wunɛ nɛ tɛkɛ mɛ lɛ rɔ kä Jubɛ. Ba tiɛrɛ walɛ mɛ kɛ run kɛ muɔlɛ mɛ mi tɛkɛ mɛ lɛ rɔɔdɛ mɛ ci mɔ clear kä tiɛrɛ rɔɔdun jɛ dee bɛ mi dee lar yɛ. Thuɔp wi duɔp ca kä gam. Ɛ yi ŋuan lat kɛ na bat cakɛ käp mi ŋa̱c yɛ ŋän mi kaabɛ ni ɣöö tɛkɛ mɛ lɛ rɔɔdɛ. Ma liŋ lɛp. Kä bɛ jɔɔy kä mɛ cɛ liŋ lɛp. Mi lɛp cu mi dan cɛ jiɔn ka darɔ bakɛ lɛr kä liŋ lɛp. Cɛ jiɔn puɔ̱nydɛ kiir puɔ̱nydɛ. Kɛnɛ jɛ riɛk bakɛ mɔc liŋ lɛp kɛɛl ku cakɛ go̱o̱r kɛn darɔ. Ɛ group mi tin jiɛ ti kɔn bakɛ mɔc liŋ lɛp kɛn darɔ ŋäcɛ ni ɣöö te pany jɛ ni muc yɛ ni riɛk liŋ lɛp in kiir. Ŋäcɛ ni ɣöö jɛ ni wuc yɛ ni riɛk. Ŋäcɛ ni ɣöö nɛnɛ gua̱n tɛ̈r ɛn ɣöö garä kɛn ni tɛ jɛn ɛn ni ti kɔn ni kua kɛn lɛ muc kɛn ni ti kuɔth ɣöö kɛ ɣöö kɛn ni kɛn kɛ jɛ kɛɛl kä tha̱a̱ŋ kiɛn kɛ riɛk kɛɛl cɛ ŋäc. Ɛ kiir cɛ ŋäc ruac mɔ ŋäcɛ ni ɣöö dɔ̱ŋ ɛ kɛ riɛk dɛ kɛɛliw wa ŋa̱r kɛ jɛ kɛn jiɔk kɛ jɛ riɛk du kɛɛliw ɛ wut in cua riɛk kä ruaadɛ but ɛn ɣöö jɛn dhaat tu cɔal kɛ jɛ riɛk jɛn cɛ ŋäc ɛ kiir kä ca ŋäc ɛ nɛɛkɛ. So bɛ cɛ kɛ duŋ Mugabe mëë dan ni te mëë ŋot cɔl a rɔ kuäär te nyuurɛ jɛn a kuäär kä ca kuäär yaw kä ca ku naŋ. A jɛn in bi tuɔɔk kä jɛn kiir ɛn wä bɛ ŋot cɔl a rɔ kuäär rɛy duëël kä kuäär ya naŋ raar thɔŋ mi. Ɛ group ɛ ci rɔɔdɛ jiɛm ya mɔ iliŋ lɛpɔ ba la jiɔk ni jɛ ŋot ɛ ji̱n kuäär. Ɛ manɛ wä bɛ wä päär ni kɔ bɛ li̱w wi̱i̱ kɔam cɛ kɛ duŋ Mugabe. So ɛnɔnɔ ɛ scenario lɛ rɔɔdɛ ɛ kä Jubɛ. Kä scenario mi wa bun nɛnɛ, good morning, good morning. Scenario mi wa bun nɛnɛ ɛ ŋa da̱rɛ wä ba kä wi̱i̱ kɛɛl thaban bɛ tekɛ lia̱a̱ ŋa̱cnɛ jɛ, kä bɛ tekɛ lia̱a̱ mi di̱t pey nɛ kiɛn diaal ɛn garɛ. Nɛy ti kɔn lo̱k kɛ jɛ wä wuɔc kɛ kiir kɛnɛ Gat Macar kɛɛl kɛ nɛy ti kɔn nhɔk kɛ jɛ wuɔc kɛ kiir kɛnɛ Gat Macar kɛɛl. So min dee lar yɛ ɛ wun nɛnɛ bi ma ji̱ ram ɛ innocent person mi cieŋ inɛ Jubɛ kä ji̱n innocent. La keri kɛ ruɔ̱ŋ cu la jiɛn wä bi rɔ yuth riŋ i̱ thuk kɛ bi rɔ yuth riŋ i̱ tɛ gua̱a̱ wur riŋ i̱ thi̱n. Gua̱a̱ ni wä kɛ ruɔ̱ŋ mi yi ker. Bi ka̱a̱th ku bikɛ kuany na ma̱a̱th. Bi ker bi ɛ jɔl kɛ guɛy ɛ wä la mi la luthi. Kɛ jɛn juɔmɛ rualɛ kɛ run kɛ muɔlɛ. Cu la luthi la muc rɔɔdu kɛ gua̱a̱ mi tɔt bi ɛ jɔl guɛy ɛn dhɔr wɛɛdi kɛ wäär bi ker bakɛ bi ɛ guiy ɛn dhɔr wɛɛdi. Kɛ la ker kɛ wäär mi jiɛm la jiɛc kɛ thaa 5 ker kɛ run waŋ bi ɛ jɔl guɛy ɛn dhɔr. Bi rɔ lɛ yeri nyi rɔɔdu yɛ wi̱i̱ raar ni yɛ wi̱i̱ jal kɛ ciök raar ciɛ wä ni ji̱n ciɛ bi wi̱i̱ kui̱ min bi kulɛ ca loc bi rɔ kulɛ moc kɛ 5 ni ti kɔ ma ji̱n wi̱i̱ lɛt. So without that cu rɔ pɔr yuth lɔr ɛ riŋ i̱ wi̱i̱ kui̱ dädiɛn kä kui̱ mi bi wä jiɛ ca gap bi lɔ la victim lɛ bi lɔ la gua̱n ram mi nan ba wä moc kɛ riɛk thi̱n. A jɛ ɛn dee nuɔ̱m yɛn ɛ kɔn tiak kä Jubɛ raan ci la ker jɛ bä la yuth ɛ ruk ruk riɛŋ lät raan ci la ker yuth riɛŋ riɛŋ lät no go̱rɛ wä bi jɔl kɛ guɛy ɔ. Ɔ kɛn da̱rä wä ti cɛ bi la safe kɛ Jubɛ kä cɛ bi la clear. Kɛ wä kɛn bä ni kɔ lar kɛ duɔrä kɛn ca go̱rä ba clear kɛn but kɛn ni ku kuɛ la clear kɛn ni. Ɛn wä ŋum lɔ rɔ Jubɛ kuɛ la clear kɛn ni wä Jubɛ. Cɛrɛ kɛ mac mi ra yɔr bɛ ja thilɛ ŋu thilɛ ŋu thilɛ al thilɛ mi la rɔ kɛ Jubɛ lakin Jubɛ cɛrɛ kɛ mac. Jɛ nan dee lar yɛn nɔnɔ ɛn wä Jubɛ mi yi ker kɛ rum waŋ la jɔlɛ guɛy in Jubɛ. Ɛ kɛl nɔnɔ. Kä ti kɔn in bia ŋa̱c kä ɣöö Jubɛ mi ker la jɔlɛ guɛy. Mɛ ti raan du kä Jubɛ kɛ ruɔ̱ŋ la guilɛ bä biɛ jiö ya ba mal. So at these 2 days, Jubɛ cɛ safe kɛ na diaal kä cɛ safe kɛ yɛn diaal. So jɛn dee lueen yɛ min dee jiöni yɛ guɛcɛ. Sino da rɔw ti lät kɛ mɛr kɛ naath kɛ nɛnɛ yɛ tɛ duɔm kua clear jɛ. Mɛr kɛ naath kɛ ni wä dɔŋ dee wä tekɛ kɔɔt lakin ɛ kac. So mɛr kɛ naath kɛn. So jɛn dee lar yɛn nɔnɔ. A jɛn gua̱a̱n dee lar yɛ min dee cop thin nɔnɔ min dee kuën yɛ. Dee jiöni yɛ mɔlɛ isabdun. So Jubɛ.